Yeah.
Tetapi sebelum di dalam
di dalam kami menjawab tanya, iyo di muka yo de bahasamu. Kau indah di bayi makan baik, kau indah di taku akan apa manibu. Indah de padola de nyo insang tak aku de kami nan de baik. Kau indah nanti yo padosan ni taga hati yang yo de baik. Kau indah lagi ni jari mani yo lagi yo cincin de baik. Indah tak sapinan lagi gala ko indah tak himbo yo padona mo. Kalau orang yo bani jawan kita bude parai anaiko tak sabui ahli yo de tarikan samanya iyo ena hulunya tarikan iyo de badari guru-guru tarikan apanya ada siko Samanya nani ulang nana ulu sampai negini begitu yo. oh ampuni yo nyoba tetapi tanya Allah de mereka iyo dengan insya Allah Ini kami nan de jawabnya. manuru iyo pengajian Layo kami nan la tarimo. kau dibadinya sebelum yo dekat tubuh Itu nade nyonako. memang nyawa yo tapi taruh nyawa dahulu tarasio yaitu di dalam ta'alluq asulio de yang kadim masih Allah sendiri yo yaitu ladini alam zara alam nada suci yo de samato di sinar nyawa yo de batam di sinar nyawa dahulu tarasio Di situ nan niola de nyonya wada kudu ne akan yo tak pinjau. memonikan hubungi yo de endora nyawa yo ela di sano John Nur Muhammad nyawa salah kasabiyo la di sano Begitu nan niola pengajian nan layo kami nan de tarimo. iyo ayala yo neko jale iyo ayala ko jato Iya nasukiru nan de bajawab sampai jang de tanyola de nantibo. iyo satu tolana tano Satu de uno nan de jawabnya. Gimana biayo aja mengurangi tentu sio-sio Allah dibayang lade nyokon tani yunde yutang nan ladi monggo. Ay manorekan kami O samoto kacurito Ay alang ade babeka Era mari banamo O tentu de nyokami Indah de kalupo Baganti-ganti kita batano Sakali nan ladi sinan, sakali nan ladi siko. Hey hujan la jopane, babalasan la biaso. Biaso nan ladi adan, biaso nan na limbago. Hey adan nan nusang posaku yuden alamo. Minyo kami akan kematanyo puno para karunya ditambah lesoranyo sabalum adanyo nyawa harga tubuh gitu diproses dahulu nyawa gitu Dipersidangkan nyawa sama sodulunya. Nyawa disidangkan, aku nande sababnya. Karena nyidangkan nyawa, siapa dahulunya. Kau adu hakim ketua, siapa nanda ulunya. Mangko nyawa disidangkan Aku desamabnyo Namanya didakimno Olah siapa puno Ko ado bakurisi Ayapo de namonyo Panopok jo paluay Apo de namonyo
so Ajinomoto. Ini pasang tanyo jo irama denasero irama nasadia sabana maigo ibo irama nandenyo opo kanikula denamonyo edan oke je urang opne kato gitu Eko mije pisa nanamku nyokarajo jo irama nostalgia iko denamonyo kalau denanatutu halapi lantanganmu nana mudu hai majombloju nama sudi mari hiburan di malam naga ingin aku menangis saat ku terpaku mengenakan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu duhai Mak Neti. hari berlalu bagai dalam mimpi seakan aku berjalan di balik awan kelabu yang ada hanya hitam yang ada hanya kelam aku melangkah dengan perasaan Mengapa aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. aku pandangi Namun itu tiada arti. Kini kami sadari itu surat sinar warapi nanalun babini. terdirilah denyo kami Itu iramanya opok memang irama lada si tomi. Tanda pemuda atau pemudi Walau kana ayah walau kana umi Peranto pada malam lah denyo gini tapi kana anak tua diberikan iyo ini. Irama iyo lagu arama atau irama nana suci Kapan iyo lada palu nagai di bawah bangku sini bumi. Irama iyo lah denyo arama irama nana ya haji Agar orang iyo desiku ala banyak iyo nama jadi haji. Masuk diberikan dalam padulan di malam kini Jo irama lada jo Arab jo irama Saudi. Mari di muka sidang nanarami Ading
Irama Arab Saudi Arabia. Arabia, irama Makkah. Betul. Jadi Jadi kau banyak baji-baji. Enggak banyak lagi. Nang putih putih. Yo. Dalam bulan dari Mekah. Yo. Tapi bahasa orang Mekah pandai. Cukup ini kita flight saja. Hah? Kita flight saja. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Contoh. Ambo kelamu pernah di Arab. Mana di Arab? Mangalek ketek-ketek. Apa boleh tu? Karu buat di sana. Mangalek dua pernah tu. Mengalir dulu aja loh. Cuma dalam dua lihat dah. Tahu dia kan? Tiba di kampung. Dia lapor di Arab pandai. Pandai suara. Bahasa Arab. Ini contohan. Kalau orang menyerah jalur juga suara. Nyala dah Coba suara. Itu gampang. Apa tu? Hampir seorang maju bahasa orang Jawa. Di paninjauan. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Wajalana wasaka. Arti Jalur istirahat. tapi kalau jalur tersakui. Hah? Jalurnya tersakui. Jalur tersangkut. Coba bahasa Arab. Atau hampir seorang maju bahasa itu tu. Tahu Maria. Coba Raya. Jalur tersangkut. Yo. Wajalana wa tersangkut. Jalur wa tersangkut. Tapi kalau masuk di sekolah di Tojuni. Toluni. Yo. Ampun. Wajalana wa tajuni wa salamun wa akuri. Arti. Ada luar di tajuni salam yang buyang. Kalau dapat ikan. Dapat ikan, wajalan, dapat ikan. Bahasa Arab ni sama bahasa awak. Kalau dapat ikan bawek. Awak dapat ikan bawek, dapatan ikatan pawetan. Itu arti tahu. Dapat ikan bawek itu stop. Kalau dapat udang. Hudan lil muttaqin. Itu lah manis itu. Awak tukang sarawak datang malam kan kali. 2 kali. Bahasa Arab ni kalau di Arab tu boleh. Balik pula tu. Apa tu? Hamin kalau ada lalu ada bahasa Arab. Ada bahasa Arab. Ada pedang muangkin tu lah. Ada kadang orang. Apa tu? Min darikulla fantaqab stengrok. Lah tu dia tak lebih. Coca-Cola. Ada Coca-Cola. Kopi yang ni saya tambah jeruk. Itu yo irama Arab dari kami ada madu. Dari sinar lade barapi sebagai intermezzo. Oh sebagai lade kubu nyala masa joko kabur ibaso. Sebagai hiburan di tengah malam nanti. Ini ayo dekasan malam di dalam lagi kiro. Irama iyo derang minang laga itu ku ala de tambalo. Badan badu aluman lagi. Lagu ya la minta agata. Lagu ya la minta agata. Yang kapalo dan mamikini. Atang parangai naga dikini. Maju sampai baru Indomini. Kade bajalan sajo la pulang nyopagi. Ulah masih pola la pada. Indah ada tolong negara itu lama agak disimpang di nyomalah gak nampak protokol nyoba sidaka. Allah minta agata lagu ya Allah minta agata. Ya meminta agata, lagu ya meminta agata. Itu yo irama
na wala kana pemudi yo pemuda Tanda kasih dan iyalah pandangan. oh sebagai lagi buran memang di kami madu Dari sitan lebar bila delai kula de namonyo. oh dirang kamala namu abanya mala namu nyoka jelo jelo Banyak gula dengan batu
na basi Mano kuliah Yang nak buat tamat semester dulu anak balaki Saya di bawah. Lah matian. Nak matian? Terima kasih.